Изеннер, аарлығ арғыстар. Піди хакас тілінең чоохтанып ала асхан чыылығны республика пазы. Правительство туразында пу олаңай ла чыылығ полбаан, мында ВКонтакте иң улуғ социальный палғалыс сайтының презентациязы ирткен. Ол хакас тіліне тілбестел парған. Пу чахсы киректің пастағҷызы полған Сергей Токояков, Асхыстағы музейнің тоғынҷызы. Ағаа пастағы туста хабарҷы Наталья Субракова паза учёный Инга Кызласова пос кӧңнінең уғаа чахсы хабазығ пиргеннер. Наталья, Инга вообще, ну, пос пиргеннер, и ниме, хотите, поддерживали, ну, пу тоғыс иткенде. Анаң артых, анаң уже 5 проценттерге читкенде уже киртінісхем. Анаң хаҷан, ну, кізілернің уже тустары чох полған, ну, маңминчелер прай идерге сағынчам. Ит полбас, анаң пастазын пір чирзер, ниме, позых сурам. Анаң хаҷан, ниме, Михаил Анатольевич килгенде лучше. Конечно, итсе олар, и олар уже хаҷан поддержка прай пос пиргеннер. Ну, прай пос пиргенде уже сағынчам, ну, хайдар уже парарға итсе олар прай. Республиканың национальный политика министерствозы пу проектті сах андох чӧпке алыбысхан. Хакас тілі чылында ол уғаа килістіре пол парған, ол ам на пӧгіні ырах кӧрістіг, чиит тӧлні амғы технологиялар полызиинаң пос тіліне тартарға. Пӱӱнгі кӱнде ол хыстарның кӧбізі интернет пастыра палғалыс тутча. Амды оларның анда пос тілінең чоох алызар оңдай полар. 200-3 муң азыра сӧс, сӧс пірігістері тілбестел парған. И ол тоғыс иділ парғанда, ам, ниме, азыл парды ол, хакас тілі уже пол килді, ниме, тіллер аразында, прай аймах пасха чоннар аразында, тіллернің аразында. И ам тестовый парча, ниме, тоғыс, ізенчебіс, килчең туста ӱренмеске, ол прай тоғыс апарыл пар. Піс пос саринаң прай тоғысты чидер иде ит салғабыс. Аннаңар ам ВКонтактенің администрациязы позы тесттерін идібізер, и ол прай хакас тілінең страница тоғын сығар. Ана ол улуғ тоғысты идерінде ідӧк хакас телевидениезінің хабарҷызы Оксана Кайнакова араласхан. Ол проектке октябрьда кірген, аны прай толдырарға тізең 4 ай парыбысхан. Тоғыс ойлы полбаан, сӧстерні паза оларның палғалыстарын орта читір пирерге киректелген. Пастап сағынчазың, пу сӧстер мындағ ниме таныхтапча, анаң мағаа даа ырах кӧр пілзең, я, мында саңай пасха ниме полтыр, и саңай пасха тілбестерге кирек. Аннаңар мында сизіктіг поларға киліскен. Олаңай ла тіл пілген асхынах. Вот. Ну, піди пір саринаң ӧрінчем мындағ проектте араласханына, сағынчам, пасхазына, пістің чир-суғҷыларыбысха уғаа тузалығ полар, чииттерге ле нимес, улуғлар даа ам пу сайтта, я, ВКонтакте сайтта одырчалар. Тілбестіг киреенең прай читі кізі айғасхан, оларға аарластығ пічіктер читірілген. Интернетте алҷаастар полбас ӱчӱн прай киректі пос хайиинда тутхан Хакасиядағы істезіг институты. Итсе дее ол гранттар маринда утып алар тіп ізеніс полған. Че чиңісчі Москвадағы фирма полыбысхан. Амды ВКонтакте хакас тілліг полар. Халды аны тиксі тузаланысха кирібізерге. Сағам ол тоғыс иділче.